Hayırlı aqşamlar, qıymetli dostlar! Men can yürekten epiñizni selâmlayım. İşte bugün, çarşenbe aqşamı, demek, ATR telekanalınıñ canlı efirinde Yırla, sazım programması. Men daa bir kere epiñizge hoş keldiñiz aytam ve aşıqam sizlerni bugünki bizim musafirlerimiznen tanış etmege. Bular, baba, oğul, bizim belli, men eminim, halqımız arasında belli sülâle, Asanovlar sülâlesi, Ayder ağa Asanov ve Edip Bahçisaraylı. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Ve Edip ağa, siznen beraber bugün bizge Rustem Qurtmemetov, Marlen Halilov ve Yusuf ağa Suleyman keldiler. Epiñizge hoş keldiñiz. Cemil ağa, daima olğanı kibi, bugün de biznen, demek biz yayınımıznı Başlay bilemiz. Bizde öyle añane bar, yayınımıznıñ başında biz bizim qaramanlarımız aqqında qısqa bir malümat beremiz ve mümkün olsa men Ayder ağamıznen başlayım. Demek, Ayder ağa Asanov 1928 senesi Bahçisarayda dünyağa keldi. Balalıqtan babası Abdulmein beynen beraber quyumcılıqnen oğraşmağa başlay. 1944 senesi sürgün oluna ve Mırzaçölge tüşe. Soñra Taşkent şeerine avuşalar ve Taşkent elektrotehnik oquv yurtnı bitirgen soñ Ayder ağa Gülistan şeerindeki müessisege işke yollanıla. 30 yıl bir zavodda çalışta ve aynı 30 yıl Ayder ağa qırımtatar toylarını çaldı. 1990 senesi Qırımğa avdet ola ve kene de quyumcılıq zenaatını canlandırmağa tırışa. 2000 senesi Ayder ağağa yardım eteler ve Qırımda ilk ve yekâne quyumcılıq mektebi açıla. Ayder ağa şimdi de, şimdi de u mektepte çalışa. Doğru ayttım, Ayder ağa? Pek doğru ayttın. Ve demek, ekinci qaramanımız bu Edip Bahçisaraylı. Edip ağa 1958 senesi Taşkent şeerinde doğdı. Orta mektepni bitirgen soñ muzıka oquv yurtuna kire, ondan soñ konservatoriyada oqudı. Muzıka oquv yurtunda oca olıp çalıştı. 1986 senesi Edip ağa öz meslekdeşlerinen beraber Efsane, belli Efsane ansamblini teşkil ete. 1990 senesi may 26 künü Edip ağa atta künü da bile, çünki bilet de sizde saqlı. Bilet de saqlandı. May 26 künü, demek, Edip Bahçisaraylı Vatanğa avdet ola. 1991, 93 seneleri Zarema hanımnıñ teatrinde çalıştı Edip ağa ve Edip Bahçisaraylı bir sıra disklerniñ müellifi, halqımıznıñ eñ sevimli bestekârlarından biridir. Bu kerçekten de öyle. Ğaliba, doğru ayttım er şeyni. Sağ oluñ. Mına, Ayder ağa, baqıñız, Edip ağa muzıkant, siz quyumcılıq. Asılında, siziñ sülâleñiz nenen oğraşa edi? Evelden. Evelden çoqusı mına şu yipişli işten, kümüş işinden çalışa ediler. Menim babam, qartbabam, dayılarım, emcelerim episi bu işten şuğullana ediler. Ana, babamdan da ögrenip aldım men bunı. Pek çoq degil, lâkin üç yıl bir yerde çalışmaq qısmet etti. Lâkin mına bu bizim deportatsiya bütün işni bozdı, elbette. Anda o ağır vaziyette böyle dülberlik çoq adamğa kerekmey edi, çünki açlıq, hastalıq. No, kene de bolsa, boş vaqıtlarımda men bu işni yavaş-yavaş tekrarlay edim. Şimdi endi mına ne çaresi oldı, endi bir on, on eki dane şergit usta yaptım. Pek qorqtım şo vaqıtlarda. Eger deyim, ebet, eger deyim, men sağ qalmağan olsam, bu zenaatnı başqa yapmağa adam qalmadı. Bütün ustalar u yaqta deportatsiyada rahmetli oldılar. Ana şimdi, Allağa şükür, bir on, on eki dane usta yetiştirdim. Pek özüme de memnünim. Demek, bu zenaat inkişaf ete ve endi darqala bütünley Qırım boyunca. Ya, Ayder ağa, mına baqıñız, Edip ağa doğdı. Demek, qorantañızda oğlan doğdı. Bu kerçekten de bir quvanç edi. Ve siz, mına Edip ağa doğğanda nasıl ümütler bağlay ediñiz bu oğlannen? Endi pek kiçken olğanda balanı ebette pek sevesiñ, oynaysıñ. Lâkin Bir bayağı yaşqa kelgen soñ, bir sekiz-on yaşında, onı özüni bir sposobnost diycem endi. İstidatı, e? İstidatı ola. Bu Edip pek erte belli oldı istidatlı olğanını. Çünki dört yaşında olğanda endi yañlışlıq yapmayıp türkü yırlay edi. Ana soñ mektepke, muzıka mektebine bardı. Anda da bir yıl qadar oquğan soñ bir kün ocası men çalışqan yerge keldi. O apay, Vı znaete, u vaşego sına absolütnıy sluh, dedi. Ana şay etip, bütün çaremizni oğa qoydıq. Siz quvandıñız? Elbette, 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 elbette. Edip ağa, ya mına siz, işte, muzıka kerçekten de, nasıl aytam, bizim halqımıznıñ çoqusı arasında çoq muzıkantlar bar. Amma siz mına doğdıñız, babañız böyle quyumcılıq zenaatını temelinen sülâle bütün, işte, asırlar devamında mümkün aytmağa, bu zenaatnen oğraştılar. Mına nasıl oldı, siz nasıl añladıñız mına men muzıkant olacam dep? Bilesiñ, men bilesem, bu bu şey maña qandan keçti, çünki anam tarafı, menim rametli dayılarım, qartbabalarım episi belli çalğıcı ediler. Meselâ, Ziya, Ziya usta turbacı, soñ Zeytin qartbabam kemaneci, Soyun qartbabam kemaneci, Maqsut qartbabam dareci edi. Mına, öyle oldı ki, men babamnıñ zenaatını almadım. Anañıznıñ qanı tarttı demek, e? E, e. Ana, çalğıcılıq ale daa yaşlıqtan berli, balalıqtan berli. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşulıp, Ayder ağa, Edip ağağa sualleriñizni bere bilesiñiz. Buyurıñız, çette qalmañız, keliñiz, birlik-beraberlikte olıp, yañı-yañı malümatlarnı bir-birimizge seslendireyik. Ve, demek, Edip ağa, elbette, er bir insannıñ tiklenüvinde, inkişafında ocalar büyükten bir rolni oynay. Mına, aqlıñızda varmı, birinci ocalarıñız kim edi ve kimni hatırlatmağa ister ediñiz şimdi? Ebet, mına muzıka mektebinde men fortepiano bölüginde oqudım. İnna Vladimirovna Zarskaya meni ocapçem edi. Soñ muzıkal uçilişede oquğanda Leningraddan Andrey Grigoryeviç Petropavlov edi meni ocapçem. Konservatoriyada ise belli professor, belli bestekâr Georgiy Muşel edi o menim. Ustam menim. Ve Edip ağa, mına muzıka, elbette, nasıl aytam, bu çalğı, amma siz başladıñız bestekârlıqnen oğraşmağa, yırlar yaratmağa. Bu nasıl oldı? Asılında birinci yır ne vaqıt doğdı? Bilesiz, men birinci yırlarımı rus tilinde yazğan edim, o, muzıkalı uçilişede edi. Konservatoriyada oquğanda, mına, ekinci kursqa keçkende meni çağırdılar radiokomitetke, anda bestekâr Fevzi Aliyev toplağan edi ansambl, Yaşlıq degen ansambli. Anda bütün qırımtatar çalğıcıları toplana edi. Ananda menim birinci türküm Aliye degen türkü Anda peyda oldı. Bu türküniñ sözlerini rametli şair Çerkez Ali yazğan edi. Ana ondan başlap men başladım yırlar yazmağa, instrumental eserler yazmağa. Sağ oluñız, Edip ağa. Bizde telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm, İbrahim efendi. Aleyküm selâm. Sofiyevkadan Enver Dostum. Pek memnünmiz, Enver bey, buyurıñız. Telefon aça. Men Dedege Edip ağağa, Ayder ağa çoq sağ ol aytmaq isteyim. Bir sualim aytacaq edim, Edip dep, Ziyağa trubacı bar edi Begavata, bir toylarında bir körüşken edik, Zengin usta, qayğanı şulay eken. Zengin usta. Namı bek bilgili adamlar edi. Ananda daa bir dane İsmail ağa bar edi. Öyle adamlarnı tanıy ediñiz, Ayder ağa? Tanıyım, elbette. Ayder ağa, mında, eto, Ukromnıde Egizniñ anası bar, tiyzem ola. Bir türkü yırlağan edi. Anne, meni ne doğurdıñ dep, taş doğraydıñ dep, seniñ buzlay edi, öyle dep yırlay edi. Sizlerde öyle avalar qaldımı sizlerde? Ebet, Sağ bilemiz oluñız, bu sağ oluñız, türkülerni. Enver bey. Sizge çoq sağ olun. Ayder ağa, siz bilesiz, e, nasıl türkü aqqında ayttı? Anam meni taş doğraydı. Ebet, bilemiz. Anam meni ne taptıñ, bu başqa türkü, anam meni taş doğraydıñ, bu başqa türkü. Añlaşıldı. Ve Edip ağa, keliñiz, endi mına siziñ icadıñızğa kene de keçeyik. Demek, maña ayttı Cemil ağa, Cemil ağa yaqın dostuñız, o ayttı, Qırımda doğğan bir çoq yırlarnıñ mevzusı, ya da nasıl aytayım, işte hayalda o yırlar daa Özbekistanda bar edi, dedi Cemil ağa Edipte. Bu kerçekten de öyle edimi? Ebet, meselâ, mına Qırım aqqında yırlar, mına Bağçasaray aralıqları alayıq, Meyhane ve digerleri, olar episi Taşkentte doğğan edi. Lâkin men Qırımğa birinci kere 88, 88-de kelgen edim. Efsaneniñ gastrolge kelgen edik mında. Ve birinciden men Narketnen, menim dostum Narket ve Rustem Barinen bardıq Bağçasarayğa, çünki bizni babalarımız, analarımız anda doğdılar. Mana men birinci kere Bağçasaraynı körip, öz-özüme ayttım, men Bağçasaray aqqında türkü yazmaq kerek maña. Ve ondan soñ men çoq kitaplar oqudım Bağçasaray aqqında. Soñ babam, anam maña çoq ayttılar özüniñ yaşlıq aqqında, balalıq aqqında. Soñ mende doğdı mına bu mesele, Bağçasaray aralıqları, bu türkü soñ mende doğdı. E, biz şimdi diñlerik o yırnı, amma kerçekten de bu yırnıñ, nasıl aytayım, bu yır Bağçasaraynıñ tarihını aks ete. E, anda, işte, añlaysıñ, 32 Ay, Ay yıldızı. E, ay yıldızı. İşte, soñ insanlar, eger yahşı etip manasına tüşseñ, demek, bileler, işte, Bağçasarayda ne qadar cami bar edi, nasıl tarih, nasıl soqaqlar bar edi. 32 cami bar edi Bağçasarayda. E, işte, keliñiz şimdi Bağçasaray aralıqları degen yırnı diñleyik. Edip ağa, qaçıncı sene bu yır doğdı, demek? Seksen sekizde, 88 yılınıñ soñunda. Aha. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz, bu canlı şekilde icra etilecek Bağçasaray aralıqları yır. Ömürim kervan kibi keçe közüm ögünden. Balalıqta ösken yerim çıqmay esimden. Bağçasaray aralıqları yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Bağçasaray aralıqları yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Asma Quyu, Salaçıq, Şabalta, Aşlıq bazar. O malleler, o soqaqlar aqlımda tura. Bağçasaray aralıqları Yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Bağçasaray aralıqları Yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Bağçasaray aralıqları Yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz Aqlımda qaldı. Çoq sağ oluñız, Edip ağa. Men belesem, eger bir de bir şeerniñ gimni olsa, milletniñ gimni bar, mına bu yır mıtlaq Bağçasaray şeeriniñ gimni olmaq kerek. İlmi ağa Ümerov, Ümerovqa aytmadıñız siz bunı, Edip ağa? Yoq. Yoq, aytmadım. Belki özleri tüşünip taparlar ve kerçekten de Bağçasaray şeeriniñ gimni resmiy sürette qabul etilse yahşı olur edi, e? Ayder ağa, mına siz 30 yıl toylar çaldıñız Uzbekistanda, yazıq ki. Ve, ebet, şimdi de toylarğa barasız, doğrumı? Mına böyle qıyaslasaq, neni siz alar ediñiz o toylardan ve neni şimdiki toylardan? Ferqleri nede, mına o? Men aytmaq isteyim, mına muzıka, yırlar tarafından. Demek, muzıka tarafından bu şeyler çoq deñişti. Bizni babalarımız, qartbabalarımız episi alışqan klassika, çoqusı klassika türkülerden. Yazıq ki, şimdi o yırlar pek az aytıla. Böyle oylanıp baqsañ, oylanıp, oyğa dalsañ, pek güzel türkülerimiz bar. Klassika demek kerek. Şunı yaşlar tekarançıq saymaylar, doğrusını aytqanda. İster edim ki, şu yaşlar şu eski türkülerni ögrenmek kerek. Çünki o bizni temelimiz, tarihımız, temelimiz. Sağ oluñız, Asan ağa. Bizde telefon bağı, Ayder ağa, bağışlarsız, bizde telefon bağımız bar. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Aqşam sözleriñiz hayır olsun. Çoq sağ oluñız, buyurıñız. Endi tanıdıñ ğaliba ya, Ridvan külesiñ. Sağ ol, bar ol, sen yatırğansıñ. Daa tanımadım. Tanıdıñ, tanıdıñ, bilem men. Edip, sağ ol, bar ol, bar ol qardaşçığım. Mına Bağçasaray aralıqlarınıñ türküsiniñ yürek tellerimizge toqundı, qalbimizge sıcaqlıq bağışladı, yüreklerimizni yerinden teprendirdi. Sağ ol, bar ol. Alla sağlıq çoñuñ bersin. Ömür billâ halqımızğa hızmet etkeniñi istey edim. Ridvan bey, men Ayder ağama bir sual berecem. E, buyurıñız. Azçıq sual, mevzuğa kelişmegen sual. Ayder ağa, men Bağçasaraylım. Çürüksu ulitsasında otura edim. Men Berber Emirsaleniñ qızı olam. Meni bitam, men öyle bir işittim, meni bitam siziñ anañıznıñ baqqan da, siz doğğansız bu dünyağa, böyle istidatlı adam, böyle de istidatlı oğlan bizim halqımızğa bağışladıñız. Bu doğrumı? Doğru. Doğrumı? Doğru, Alla ebet. sağlıçıñıznı bersin. Dünya turğance turım, kimden soraycağımı bilmey edim. Bu lafnı işittim amma, kimden soraycağımı bilmey edim. Sağ oluñ, bar oluñ. Pek Dünya doğru. turğance turım. Şu qartanay O vaqıt İbanay dey ediler. Kak raz Şabalta çeşmesiniñ yançığında otura edi. Evleri tura. Keçkende çoq hatırlayım o adamlarnı. Allanıñ rahmetinde olsunlar. Ebet, şu İbanaydan, onıñ yardımınen men dünyağa kelgenim. Pek meraqlı. Bu Münevver apte edi, Temişeva. Men endi men tanıdım. Men de tanıdım. Sağ olsun. Münevver apte, çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün. Büyükten-büyük teşekkürler. Ve Edip ağa, keliñiz kene mına halq, işte, muzıkağa keçeyik. Mına, işte, Ayder ağa ayttı, çoq şey unutıla. Ya siziñ fikiriñiz naçıl, nasıl? Mına, biz Vatanğa avdet olunğan soñ, biz, nasıl aytayım, biz bir şeyler canlandırmağa oldıqmı? Bir neticelerge iriştikmi? Ya da biz şimdi de tek ğayıp ola? Yoq, biz elbette ögge ketemiz, lâkin yavaş-yavaş. Bizge, nasıldır, çapmaq kerek ögge. O tarafnı, elbette, men yañı şeyler aytmam, no endi er bir peredaçada bu mesele çıqa ve adamlar, mında musafirlerimiz ayttı, ayttı, bizge tezce kerek dünyağa ketirmeye muzıkalı mektebini. Ve men belesem, o muzıkalı mektebiniñ başı, mına menim dostum Cemil Karikov olmaq kerek, çünki o, men onı sayam, qırımtatar bestekârlardan, teoretiklerden eñ professional çalğıcı. O muzıkalı mektep dünyağa kelse, soñ biz çeşit suallerni çezerik, çezerik ve ögge kiterik. Bizge mına eski aletlerni yañıdan dünyağa ketirmek kerek. Mına saz olsun, kemançe olsun, qaval olsun, öyle aletler unutıldı. O aletler bizde keçken asırda bar edi, eki asır evel bar edi. Lâkin mına Nikolay vaqtında turba olsun, klarnet olsun, kemane olsun, olar keldiler bizge. Lâkin bu qırımtatar çalğı aletleri degil. Bizni çalğı aletlerimiz, mına saz, dumbelek, qaval ve digerleri. Sağ oluñız, siz ayttıñız mektep aqqında, Cemil ağa bir sırnı açacaq ğaliba. Tama-tama göl ola deyler de. Ğaliba men de, ğaliba men de mecbur olacam. Ebet, endi baqtım, kördim, özüm almasam bu işini Özüm qoluma bir şey olmaz ğaliba. Çoq yazıq ki, çünki neçündir devlet adamları öyle diqqatnen baqmaylar bu meselege. Siz başlañız, soñ baqarlar. Menim içün büyükten büyük bir sual bu mesele. Lâkin, inşallah, bu yanvar ayından başlap endi özüm evimde, inşallah, bir Mektep açmaq isteyim, mektep. Anda, inşallah, ögretecemiz ve qullanacamız bu eski qadimiy çalğı aletlerinen, bizim halq çalğı aletlerinen. Ebet, saz olur, bağlama olur, qaval olur ve ilâhre. Çoq, çoq çalğı aletler bar. Zurna, misal içün, biz bir qaç kere rastkeldi, toyda kelin kiyevni qarşıladıq. Eki zurnanen ve çubuqlı davulnen. Pek meraqlı, pek kerekli şey, menimce. Ebet, bu çalğı aletlerini canlandırmaq kerek. Cemile ağa, biz qaytarıq bu meselege. Bizde telefon bağımız bar. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Men Edip beyge sual bermek ister edim. Ebet, buyurıñ. Men bilem, onıñ eki oğlu bar. Men ister edim, olar nenen oğraşalar? O, öz zenaatını ögretem, yoqsa babasınıñ zenaatını ögrenem o balalar? Men Teplovkadan Aliye Setveli qızı olam. Çoq sağ oluñ. Siz de çoq sağ oluñız, Aliye hanım, meraqlı sual, e. Bular quyumcılıqnen oğraşadırlar. E, büyük oğlum quyumcılıqnen mana qartbabasında oquy, o zenaatqa sevgisi bar. Nu, çalğıcılıqnen men dedim, balalar, yoq, eger isteseñiz, mına çalğıcılıq hobbi olsun, isteseñiz, men sizlerge Türkü yazayım, isteseñiz aranjirovka yapayım, sanağa çıqmaq isteseñiz, yaparmız bu işni de, amma zenaatıñız. Mına qartbabañıznıñ zenaatı olsun dedi. Ha, demek ekisi de, e, bu zenaat? Yoq, küçügi daa yaş, on bir yaşta, on bir yaşta, lâkin o da şunday ayta. Sevgisi bar, e? O da ayta, men de kimerde bir bara, anda baqa, nasıl çalışalar, yaş oğlançıqlar anda, yaş qızçıqlar babamda. Pek güzel, Ayder ağa, kördiñiz, oğluñız, işte, ana tarafına kitse, torunlarıñız siziñ tarafıñıza kete. Pek güzel. Cemil ağa, anav mektep mevzusına qaytayıqmı? Yanvar ayından siz ayttıñız, nasıl olacaq? Mına, adamlar şimdi eşittiler, yanvar ayından olara ne yapmaq kerek? Mına, misal, men isteyim öz balamnı vermeye, men ne yapayım? Siziñ eviñizge keleyim demek. Ebet, endi birinciden, ebet, telefon nomeranı berecem redaktsiyağa, ebet. Endi özüm ister edim ve anda men öyle tüşünem, vokalnen oğraşacam, yani halq türkülerinen, o bir tarafı, ekinci, vokal ansambli olacaq. Ondan da ğayrı, işte, qolumdan ne kele, yani bağlamada ögretecem. Soñra dostlarım da bar, misal içün, Kâzim Sefer kemançı da çala. Misal içün, pek çoq kemanecilerimiz bar. Olar, olarnı da çaqırmaq ister edim, ebet. Mecbur olacam özüm evimde öyle bir mektep açmağa. Edipniñ de bilgileri muhtac, muhtacmız. Edip de çoq halq avalarını bile ve aslında bizde pek çoq istidatlı çalğıcılar bar. Lâkin olarnı bir yerge toplamaq kerek. Menim çoqtan edik, çoqtan kerek edi toplamağa. Sağ oluñız, Cemil ağa. Allah qolay ketirsin. Allah qolay ketirsin. Bizde daa bir telefon bağı bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Aqşam sefer mübarek olsun. Çoq sağ oluñız. Bu ustalarımıza bir dene türkü sımarlamaq isteyim. On birinci aylarında köründi dağlar. A bu benim nazlı yarım ah çekip em ağlar. Bu türküniñ tarihini de aytırım. Bileylermi, olmasa tarihini aytayım, oña köre beyitlerini aytıp bereyim. Yoq, sağ oluñız, men bellesem beyitlerini aytmağa kerekmey, çünki biz ep bir bu yırnı şimdi icra etip olamaycamız. On birinci aylarında köründi dağlar degen bir türkü bar. E, bar, doğru. Bizim bir baba deerimiz bir vaqıtları Severniy povestini açmağa varğanda, Horezmden bir dene İbraim ağamız degen hal babamız Şimitnen barabar Severniy povestke barğan. Ondan on bir ay buzge yatqanlar. De ona türkü çıqardılar, o türkü o. Eger de bilseler, aytsınlar, bilmeseler. Pek meraqlı. Sağ oluñız, sağ oluñız istegiñiz içün. Amma men daa bir kere tekrarlayım, biz yayınımızda böyle sımarışlarnı qabul etip olamayıq, amma şübesiz bu yırnı elbette bizim çalğıcılar Biz bilemiz bu türküni, bileler, amma e, yahşı ve bilemiz, e. kelecek yayınlarda bekim yañğırar, e, Cemil ağa, bu yır. Menimce, ğaliba, mahsus bir teleyayın kerek. Sımarış teleyayını. Ebet, ğaliba öyle olacaq. Ğaliba öyle olacaq. Bu ayrı bir teleyayın olacaq ve mahsus toy çalğıcılarını çağırıp, mahsus, e, bir afta evel bir sıparış yapacaqlar, sımarış, ve soñ çalğıcılar çalacaqlar. Ğaliba öyle olacaq. E, çünki halqımız istey bunı, köresiz, seyircilerimiz er, er yayında bizde eki-üç. Ridvan, o neçün isteyler daa, vot, baqıñ, şimdi biz. Çünki imkân yoq diñlemege. Biz, e, biz köterdik bu toylar aqqında laf ettik. Neçün? Ya, adamlar sağındılar. E. Adamlar sağındılar halq türkülerini, eski maqamların, nasıl Ayder ağa ayttı bugün. Ebet, ebet, sağındılar adamlar, o sebepten de isteyler. Şübesiz. Ve keliñiz, şimdi bizde halq yırı yañğıraycaq, amma Aqyar degen yır. Ve keliñiz, bu yırnı diñleyik. Qıymetli dostlar, men ise hatırlayım, 547 208 bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşula bilesiñiz, amma tekrarlayım, daa bir kere, biz sımarışlarıñıznı yerine ketirip olamaycamız, çünki bizde endi tizilgen programma bar. Çoq sağ oluñız seyir etkeniñiz içün. yar Turma da menim qarşımda Ne bir müşkül ölümler eken 17, 18 yaşımda Ne bir müşkül ölümler eken 17, 18 yaşımda. Çıqtım da Aqyar qarşısına, Pilotkamı qoydım taşına. Anam bergen al yavluğım Toldı da közüm yaşına. Anam bergen al yavluğım Toldı da közüm yaşına. Çıqtım da Aqyar qarşısına, Pilotkamı qoydım taşına. Anam bergen al yavluğım Toldı da közüm yaşına. Anam bergen al yavluğım Toldı da közüm yaşına. Sağ oluñız, Edip ağa, büyükten büyük teşekkürler. Ve işte biz bugün ayttıq, Ayder ağa 30 yıl toylar çaldı, Edip ağanı diñledik. Epimiz çalamız, amma men seyircilerimizge aytmağa isteyim, biz işte Edip ağanıñ ana-babasınıñ evlerinde musafirlikte bulundıq ve anda Edip ağanıñ anası da biz içün yırladı, pek meraqlı oldı ve keliñiz şimdi kiçkene levha biz azırladıq, keliñiz endi Edip ağanıñ anasını da diñleyik, demek, qıymetli dostlar, diñleymiz, baqamız, seyir etemiz. Kene aldı ğam meni. Öldürdiñ sen meni. Ğam içün yarattıñ da meni. Yaratanım, sen meni. Kel bile, a dost sen. Ep ağaçlar yeşillendi. Yapraçığı yere tüşti. Kel, qayıqçı, Kezdir de meni, Eskidi derdim, tazelendi, Ey, kel tabile, ey, a dost sen. İşte, qıymetli dostlar, biz diñledik, Edip ağanıñ anası Niyar hanum icra etti bizge halq yırını. Ve Ayder ağa, asılında, mına Edip ağa ayttı, işte, Niyar hanumnıñ sülâlesi böyle çalğıcılar sülâlesi edi. Mına ev işlerinen oğraşqanda, mına adiy bir künde Niyar hanum yırlap yüremi evde? Şimdi yoq. Başta, başta yırlay edi, yırlay edi. Bizim evde çalğı olsun, türküler olsun, er vaqıt pek çoq ola edi. Çünki tanışlar, bilişler, çalğıcılar kele edi. Balalar da şay pek seve ediler. Bu, eger te mektepten kelse, qapıdan kirgende, anam aç oldım, dey. Özü barıp, pianino anda barıp otura. Ana o aş qıza, qoyula, suvıp kite, şo pianino. O qadar pek sevedik işte, gür, şeñ. Yazıq ki, şimdi tekarançıq. Ayder ağa, ya mına siz quyumcılıqnen oğraşasız, elbette bu pek ince iş. Men aslında suqlanam böyle işlerge ve siz işte o işnen oğraşqanda özüñiz yırlamaysız? Ola kimerde bir. Ola? Ola kimerde bir. Men ister edim, mına siz ketirdiñiz e, böyle acayip şeylerni, keliñiz biz köstereyik, mına. Bular nedir, Ayder ağa, özüñiz kösteriñiz, mümkün olsa. Açıñız, açıñız. Pek dülber şeyler. Mına bu bilezlik. İnsannıñ eli böyle şeyni yasay. Elbette. Ana, men demleri de ayttım ya, şükürler olsun, men bir qaç usta azırlep yetiştirdim. Ondan ğayrı, mına bu zenaat, bu dülberlik ğayıp olacaq edi, doğrusını aytqanda. Bu neden yasalğan? Bu episi kümüşten yasalğan, ebet. Mana bu boyunğa taqılğan kolye deyler endi, gerdanlıq deycemiz tatarca. Baqıñız, bundayın, eger deyim, nasıl aytayım sizge, ince ve dülber iş ğayıp olacaq edi. Buğa tatarca özümizce yip işi deymiz. Yipli, yipişli quşaq dep, yipişli bilezlik. Bu başqa ne ükümetlerde de bar. Lâkin bizni Qırım filigranı, men bunı qorqmayıp aytam, bundayın ince başqa bir yerde yoq. Başqa bir yerde, ne Rossiyada, ne Kavkazda, ne Türkiyede. Bu çoqusı Türkiyeden ögrenip alınğan. Lâkin şimdi Türkiye tekarançıq yaramazca oldı. Anda turist pek çoq, olğan şeylerni alalar. Çoq şey yapmaq kerek. Çoq şey yapmaq kerek, yetiştirmek kerek. Şunıñ içün, demek, işniñ keyfiyeti tekarançıq osallandı. Lâkin bizim alda şimdi bu, nasıl aytayım, vozrojdeniye. Çünki Yañıdan canlandıra. Yañıdan canlandıramız işte. Allağa şükür, endi çalışqan balalar bar. Tamam böyle şeyler yasap Ebet, ebet, olalar, da? ebet, ebet. Maşallah. Nu, şimdi çoqusı da bir dört-beş adam oquylar. Biz istedik, bu ustalar aliy malümatlı olsunlar. Onıñ içün mına şimdi beş tane adam özümizniñ universitette, hudojestvenniy metall, soñ üç tane de Lvovskiy akademiya iskusstv anda. Bir yılları qaldı, bitirip kelseler, endi bir qaç yerde oturıp çalışmağa, demek, bu işni teşkilâtlandırmaq içün istedik, malümatlı adamlar olsun dep. Pek güzel, sağ oluñız, Ayder ağa. Bizde telefon bağı bar, soñ devam eterik. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Menim adım Suvade, men Aqmescitten telefon etsam. Pek memnünım, Suvade hanım, buyurıñız. Edip bey, sualim sizge. Alla qısmet etse, kelecekte yañı bir disk, yañı türkülernen qaçan çıqacaq? Qana, qaçan? Bilesiz, Sağ oluñız, men Suvade şimdi hanım. dört tane disk azırlayım. Şimdi qısmet olsa, mına yılnıñ soñunace belkim bu işni bittiririm, soñ onı çıqarmaq kerek olacaq. Birinci disk, qısmet olsa, meni yañı türkülerim çıqacaq. Bu diskniñ adı Maña derler Bağçasaraylı olacaq. Soñ ekinci disk, meni eski türkülerim, birinci türkülerim, olarnıñ içinde Bağçasaray aralıqları, Aliyem olacaq ve digerleri. Bir dane üçünci qısımın karaokeni azırlayım. Ve dörtünci disk, bu meni yırlarım başqa icracılar, başqa ansambller yırlaycaq. Meselâ, mına Seytabla Abimetov, Dlâver Settarov, Belbek ansambli ve digerleri. Edip ağa, mına siz mında ketirdiñiz bazı bir şeyler. Bu siziñ diskler, doğrumı? Endi dünya yüzüni körgen, e, diskler. Bular ve karaoke. Men bellesem, çoqusı seyircilerimiz belki bilmeydir, amma Edip ağa çıqardı endi eki qısımnı, karaokeni qırımtatar tilinde. Bu da pek emiyetli, pek ağır ve pek kerekli iştir. Anda, elbette, halq yırları da bar. E, bütün halq yırları. Ya bu üçünci şimdi azırlağan qısmı. Üçünci de, üçünci qısmı da halq yırları olacaq ve o işni men bitirecem, çünki Planda bar başqa iş, daa bir şunday ideya bar, onı canlandırmaq. İşte halq yırlarımıznıñ saqlanması, bu da bir adımdır, elbette, bu da bir yardımdır, doğrumı? E, mümkün öyle aytmağa. Ayder ağa, men kene suqlanam mına bu şeylerge baqqanda, ya mına insanlar kelip alalarmı öyle şeylerni, ya da sımarış eteler? Elbet, sımarış eteler. Bileler, e? Elbet. Ve bizim qırımtatarlar, e, kelip alalar. Qırımtatarlar. Çoq turistler keleler, başqa ükümetten çoq. Kelmegen ükümet qalmadı. Tap Kitaydan bu yıl, Kitaydan, Yaponiyadan keldiler. Daa çoq yerlerden. Qısmet olsa, mına bu yıl barıp prezentatsiya yaptılar Parijde. Endi Öz sergimiz olacaq, qısmet olsa, baarde, şu aprel aylarında. Endi yarı dünya bu işlerni begene, köre keleler. Qıymetli dostlar, kene de canlı yayınımız devam ete. Efirde Yırla sazım programması. Biz devam etemiz ve hatırlatmaq isteyim, bugün yayınımıznıñ musafirleri Ayder ağa Asanov ve Edip Bağçasaraylı. 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımıza qoşula bilesiñiz. Ve men bilgenime köre, telefon bağımız endi bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Menim sualım bar edi Ayder qartbabayğa. Buyurıñ. Meni qarbabam da Bağçasaraydan olğan, quyumcılardan, Zeytulla, bitam Zulıha, Abduş aqaynıñ qızı Zulıha çoq sizden aytqan edi, yahşı sözler aytqan edi, yahşı adamlar olğanıñıznı. Ana sizge adresiñizni aytsañız, Barıp bir-eki dane şiy zakaz bermekçi edik sizge musafirlikke. Siz bilesizmi o len adamlarnı? Bilem, ebet, pek yahşı bilem. Çalışqan yerim Reçnaya 125. Sağ oluñız. Hansaraydan uzaq degil. Men onıñ torunı olam. Sağ oluñız. Alla sağlığıñız bersin, Aydarqız babay. Cümleden beraber. Sağ oluñız. Siz de Redvat bey, sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Demek, yayınımıznıñ yardımı ile tapıla bizde insanlar yavaş-yavaş ve işte böyle alâqalar tizile. Edip ağa, men bilem, siz episi bu işlernen beraber daa halq yırlarını da toplaysız, işte bizim folklorımıznı. Ve mına siz ketirdiñiz. Bu siziñ cıyıntığıñız, doğrumı? E. İşte, nasıl yırlar bunda bar? Bu qırımtatar halq lirik yırları, bu birinci qısım. Men isteyim, elbette, bir beş-altı dene böyle kitapçıqlar çıqarma, çünki bizde tek lirik yırlar degil de, başqa yırlar da bar, toy yırları, böyle çal, instrumental eserler bar. Olar episini çıqarma yavaş-yavaş isteyim. Qısmet olsa, belki bu şey yerine kelir. Ebet, mutlaq yerine kelir. Ve Edip ağa, mına şimdi bizde bir yır yañğıraycaq, Turnam adlı yır. Siz ayttıñız, onıñ pek meraqlı tarihı bar, e? Bu yırnı men tap keçken asır Özbekistanda tapqan edim, yazğan edim. Seksen yedincimi, 88-nci senesi biz Angren şeerinde gastrolde Efsanenen beraber edik. Ve kontsertten soñ rametli yırcı Fevzi Bilâlovnıñ dostu bizni musafirlikke çağırdı. Ve stol donatıldı, oturdıq, aşadıq, içtik, keyflendik tekarançıq. Ve endi oturışnıñ soñunda evniñ saibi, sabısı ayttı öz tatasına, Ava, sen de yırlasa bir türküçik, dedi. Ve Ava apte mına bu Turna degen türküni yırladı. Men begendim onı. Ve o vaqıtta ne ne qalem yanımda bar edi, ne kâğıt. Fevzi ağa yanımda otura edi, o maña kalem berdi, qalem berdi ve men bir salfetkanı stol üstünden aldım da, çizdim ana o nota nemelerini de, yazdım o türküni. Bir kere yırladı o, soñ men daa bir kere yalvardım, o daa bir kere yırladı. O, Eki kere yırlağanın men yazdım. Ve o türküni men bir yerde eşitmedim. Qaç yıl keçti. Ve mümkün olsa şimdi o türküni yırlamaq isterim. Cemil ağa ayttı, iç bir cıyıntıqta da yoq, e, bu? Çoq yazıq ki, bu türkü yoq. Men tek Edipten eşittim. Pek meraqlı bir yır. Edip ağa, biz şimdi icra eterik, telefon bağımız bar, seyircimiz beklemesin. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Buyurıñız. Beklemedi. Beklemedi. İşte, keliñiz, diñleyik, Turnam adlı yır ilk sefer yañğıray, doğrumı? Turnam kelir düzüm-düzüm, Qanatı bar uzun-uzun. Turnam kelir düzüm-düzüm, Qanatları uzun-uzun. Ağlar menim eki közüm, Turnam maña kerem eyle. Bar gülüme selâm söyle. Ağlar menim eki közüm, Turnam maña kerem eyle. Bar gülüme selâm söyle. Turnam kelir qater-qater, Menim derdim maña yeter. Turnam kelir qater-qater, Menim derdim maña yeter. Evelkiden şimdi beter, Turnam maña kerem eyle. Bar gülüme selâm söyle. Evelkiden şimdi beter, Turnam maña kerem eyle. Bar gülüme selâm söyle. Çoq sağ oluñız. Kerçekten de, e, pek, pek meraqlı yır. Ve yahşı ki, böyle yayın var ve böyle yırlar yazılıp qalına ve endi, işte, Men bellesem, asırlar boyunca saqlanıp qalın. Çoq sağ oluñız, Edip ağa. Ve endi siziñ icadıñızğa keçmege isteymiz. Siz çoq yıllar, men bilem, Yunus ağa Qandımnen çalıştıñız ve bu işbirliginiñ neticesinde halq arasında pek böyle, nasıl aytayım, sevimli ve yavaş-yavaş halq yırlarına çevirilgen yırlar peyda oldı. Mına o, şimdi barmı öyle şair, kimnen siz çalışasız ve yañı yırlar peyda olamı mına şimdi? Bilesiñmi, Ridvan, men pek quvanam böyle şeyge, men, menim icadımda, Menim ömrümde böyle dostlarım olğanı içün Ableziz Veliyev ve rametli dostum şair Yunus Kandım. Men çoqsu türkülerim mına bu şairlerden yazdım. Ebette, yazıq ki, Yunus yanımızda yoq. Lâkin olarnıñ türküleri, onı yazğan türküleri, menen beraber mına yazılğan türküler, olar, men bellesem, halqta qalır. Çünki o yazğan sözlerin, o sözler yürekke tiye, göñlümizde qala. Ve maña qısmet olsa, yañı albomım çıqacaq, onıñ içinde bir üç-dört dane daa Dünyanı da körmegen yırlar olacaq ve onı sözlerini yazğan Yunus Kandım. O yırlar qalır degil, Edip ağa, olar endi qaldı halq arasında. Endi yavaş-yavaş halq yırlarına çevireler. Bizde telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men mına Kördim Edipteyin, Alla sağlığın bersin. Mına bugün babasından beraber oturalar. Men isteyim bir türkü zakaz etmege, mümkün olsa, babasınıñ bu pek sevgen türküsini yırlasın da, mümkün olsa, Edip özü yırlasın, mümkün olsa. Sağ oluñız. Daa bir kere tekrarlamaq isteyim. Yazıq ki, biz böyle sımarışlarnı qabul etmeymiz. Men daa bir kere tekrarlayım. Amma, qıymetli dostlar, elbette, yırlar daa yañğıracaq yayınımızda ve olardan birisi Araba qapı. Bu da halq yırı, e, Halq yırı, e. Halq yırı. Demek, işte men bellesem, bu yır mına bu sımarışqa da kelişe, e? Eñ sevimli yırlarıñızdan biridir, Araba qapı. Arabada qapı aralıq aman, ne baqarsıñ anağalıq. Arabada qapı aralıq aman, ne baqarsıñ anağalıq. Menim yarim mında da yoqtır, Dünyada maña qarağanlar. Menim yarim mında da yoqtır, Dünyada maña qaranlıq. Dünya köçti yerinden. Bir ah çektim terenden, aman, Dağlar köçti yerinden. Men ah çekmey, kimler de çeksin, Ketti de yarem elimden. Men ah çekmey, kimler de çeksin, Ketti de yarem elimden. Sağ oluñız, Edip ağa. Qıymetli dostlar, Araba qapu adlı halq yırını biz diñledik. 547 208 bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşulıp, sualleriñizni bere bilesiz. Edip ağa, elbette, Edip Bağçasaraylı degende, men eminim, çoqusı vatandaşlarımıznıñ aqılına Efsane ansambl kele. Efsane kerçekten de bir vaqıtları efsane oldı ve efsanelerge çevirildi. İşte, nasıl, kimde öyle ğaye peyda oldı, nasıl dünyağa keldi aslında Efsane? Bilesiñmi, Ridvan, 86 senede men bir kere Rustem Faizovge musafirlikke keldim de, o vaqıtta tekârançıq oturdıq da, i laf etkende men ayttım, Rustem, mına men pek isteyim qırımtatar ansambli dünyağa kelgenini. Meselâ, men ondan evel men Yalla ansamblinen çalışqan edim, olar menim türkülerim yırlay edi. Mana Yallağa oqşağan ya da başqa ansamblge oqşağan isteyim bir çalğı taqımı dünyağa ketirmeye. Rustem ayttı, çalğıcılar, yahşı çalğıcılar qırımtatarlarda bar. Mümkün olarnen bağlanmadı ve bu bu işni soñuna Ve bardıq Yangiyülge, Mustafa Ablayevnen laf ettik, Edem Ablayevnen kemanecinen laf ettik, Narket Ramazanovnen, o vaqıtta Margilanda yaşay edi, onnen laf ettik. Ve bu ansambl Dünyağa keldi. Ve biz başladıq programmanı azırlemey, soñ kontsert kontsertler başladı. Gastrolge Qırımğa keldik bir qaç kere, Tatarstanda bulundıq, Rossiyağa barğan edik. Ve yazıq ki, doqsanıncı seneleri endi bizge, biz mında Qırımğa köçkende, bizge mında ükümet tarafından yardım olmadı ve bu ansambl dağıldı. Añlaşıldı. Sağ oluñız, Edip ağa. Bizde telefon bağımız bar, diñleymiz sizni. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Sayğılı misafirler, bek yahşı yaraştırasız bizim bu ATR, ATR ne dalğasın. Ridvan, Ridvan bey. E, buyurıñ. Saña bek balaban-balaban amanlıq, sağlıq isteymen. Endi men mına Ayder ağağa aytacaq bolaman. Men siziñ işiñizni mınau Şart bazarda körgen edim, bek begengen edim, maşşalla, sav bolıñız. Bunday da oğluñız da, Ayder oğlu Edip bey, aytuvlı, bilgili bizim Qırımımızda kompozitor, muzıkant, yırcı. Men aytacaq bolaman, bilesizmi, Edip bey, mına bu siz bek çoq yırlar yırlaysız. Eñ derenci, deren tarihlı yırıñız Bağsaray aralığında, bek doğru. Mına bütün tükünler ne Tura anau siziñ siz yırlağanda birev şaytip yırla almay. Şoñ içün desem, er bir yırıñ özüniñ sesi bar, doğrumı? Doğru, doğru. Şu er bir seske şu do yazğan muzıkañızğa şu sesler tabıp yırcılar azırlıysızmı siz? Ebet, maña çoq keleler, mına yaş yırcılar ve menim yaşımda da yırcılar keleler ve men başta olarğa aytam, siz maña bir Eki-üç türkü yırlañız, men sizni sesiñizni, siziñ diapazonıñıznı bilmey isteyim de, ve ondan soñ men yazam olarğa türküler, yırlar. Maşallah, maşallah, bek doğru. Endi desem, men belliymen, mına çoq türküleriñiz manalı, bek professional türküler yazasız, aman çoq yırlarğa siziñ sesiñiz kelişmey. Qarışsın siz oğa. Şunıñ içün mınau Martınovğa şap Lebedinıy vernost degen, anau Yabloni v sadu degen özü yırladı, birev yırlalmadı, doğrumı? Mına bu manada şu zamandan berli Allem Server Kakura, siz şaytip ketesiz. Ebet, er bir yırıñ özüniñ sesi bolğan soñ, siz teran avuştırsañız, aman bek Yahşı yazasız, yazğan muzıkalarıñız. Amma şu, şu yağın doğrulasañız, işiñiz beş ketecek. Amma men Cemil beyge ne aytacaq bolaman. O da bir şeyni yañış yapa ğaliba. Yoq, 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 yoq. O, o bek doğru alıp bara. Bizim halqımızğa, bu gençlerimizge mına mektep açacaq bola, Ders berecek nete, aman şu alıp barğan yolunı men er vaqıt onı tutmağa azırmen. Şunıñ içün Alla savlıqlarıñıznı bersin. Körüşkence savman qalıñız. Siz de çoq sağ oluñız. Sağ oluñız telefon açqanıñız içün, qoşulğanıñız içün. İşte, Edip ağa, mına bizim seyircimiz ayttı, çoq, bir çoq yırlar var, teren manalı ve kerçekten de mına hususan vatanperverlik ya da vatan mevzusını alsaq, Mına biz radioda er, işte, böyle künler olsa, mına on sekiz may yañı da buña oşağan bir künler, biz nasıl yırlarnen qullanamız? Edip Bağçasaraynıñ yırları ve Qırımtatarım men, milletin olsun, unutma tek. İşte, men bellesem, mına hususan bu mevzuda siz kibi daa yazğan yırlar, hususan men bilmeyim, mına. Ve bu mevzu kerçekten de, nasıl aytayım, siz, siz tolusınen, işte, manasını yetkizesiz insanğa. Qandan ilham kele, Edip ağa, mına bu mevzuda yazğanda? Elbette, Vatannı sevmeseñ, öyle yırlar doğmaz. Birinciden, vatanperverlik. Elbette, Bizni Qırımımız pek dülber, pek güzel. Onıñ içün onıñ aqqında mümkün er kün yañı türkü yazmağa, yañı eserler dünyağa ketirmege. İnşallah öyle olur, e? Kelir zaman. Sağ oluñız, Edip ağa. Ve mına, Ayder ağa, Edip ağa, siz çoq, siz 30 yıl toy çaldıñız, zavodda çalıştıñız. Edip ağa da bütün ömür toylarnen, kontsertlernen, bilmeyim, festivallernen, işte, ömür qaynay. Ve, elbette, ömüriñizde olğandır böyle şeñ, külünçli bir vaqialar. Mına, şimdi hatırlap olasızmı öyle bir vaqialarnı? Ayder ağa tüşüncege daldı. Tüşüncege. Olmağan olsa, olmadı aytayıq. Yoq, endi olmağa olğandır, em oldı ya. Lâkin Qaysını aytayım, ne aytayım? Mana alçaçıq evniñ töpesini. Alçaçıq evniñ töpesini. Aqqında ayt mana, nasıl ne olğan edi? Olğan edi, yırladıq, bilse belli kimerde bir beyitlerni unutqan yeriñ ola. Şu türküni toqtatmayıp o başladı. Ondan soñ toqtamayıp men başladım. Şay etip, işte on beş, yigirmi dane beyit şu alçaçıq evniñ Şundan yırlağan edik. No, babam aytacaq istey, bir toyda bir adam keldi de, onıñ eñ sevgen türküsi Alçaq evniñ töpesi. Ve keldi de, aqçısını çıqardı da, er betine üç kümüş berem, dedi. Üç kümüş berem, dedi. Ve başladı qırlamağa. Mana babam bir. On-on beş beyit yırladı, men de on-on beş yırladım. Ana aqçılarnı bizge qaldırdı işte. Demek mümkün uydurma, e? E, ebet, ebet. Soñ. Bu da halq hazinesi. Doğrudır. Ya başqa bir vaqialar oldumı, Edip ağa? Nu, mende de öyle bir toyğa barğan edik, Gülistan yanında çalğan edik. O künü men barıp bazardan özüme yañı ayaqqap alğan edim. Ve toy saat on ekide başlağan edi. Men erte saba barıp ayaqqapnı aldım. Saat on ekide biz endi toyğa bardıq. Çünki Quran qatıp, Quran qatım bar edi. Duadan soñ qartlarğa çaldıq, yırladıq. Ve saat üçlerden, dörtlerden bizge toy sabısı ayttı, Balalar, siz barıp raatlanıñız bir-eki saatçıq, soñ aqşam toynı devam ettirik. Biz bardıq, kirdik evge, kirdik, kirdik evge ve bir odanı berdik, berdiler bizge, yattıq, yuqlamadıq, yattıq, raatlandıq. Soñ saat beşte bizni tursattılar da, çıqqanda baqam, menim ayaqqapım yoq. Yañı söyler. Yañı söyler, e. Ayaqqapım yoq. Qıdırdıq, qıdırdıq, bir yerde yoqtır. Soñ toy sabısını çağırdıq, o da qıdırdı, yoqtır. Soñ maña bir Eski tapçkalar berdi, men o eski tapçkalarnı kiyip, bardım, çette oturıp, bütün toynı çaldım, yırladım. Toynıñ soñunda endi sağlıqlaşamız ve maşinağa oturğanda endi bir-birimizge qolumıznı berdik, toy sabısını, men, o ayttı maña, tapçkalarnı qaldır, dedi. Ve tapçkalarnı qaldırıp, men evge yalınayaq qayttım. Kerçekten de meraqlı bir şey. Bir qısqadan bir vaqianı da aytayım sizge. Tap Samarkand yanında Cuma degen, anda bardıq toy çalmağa, anda çalamız. Bir adam keldi, endi toy başlaycaq mına böyle ne de. Türkü ısmarlamağa, mağa bir türkü aytıñız, dedi. E, nasıl türkü? Çağaraqtan tütün çıqar. Yani onı bilmeymiz, eşitmedim ondayın türkü, şundan da qalıp ketti. Endi toyun bir qızğan vaqtında Parohod türküsini sımarladılar, parohodnı. Biz başladıq parohodnı çalmağa, bu endi keflengen, keldi yanımızğa, Bilekensiz de, ya niçün maña Demek, parohod kelir, çıqar, onıñ tütüni bar, a bu çağaraqtan tütün çıqa dep. Başqaca añladım. Bizde telefon bağımız bar, amma mümkün olsa qısqaca. Vaqtımız soñuna yetip keldi. E, buyurıñız. Bu Sofiyevka köyünden Gülâra telefon aça sizge. Pek memnünimiz. Edip ağa, çoq sağ oluñ, pek dülber türküler yazasız, em pek manalı, anıq yırlaysız. Mına kelinler aqqında türküler bar, qaynanalar aqqında bar. Bir qaynatalar aqqında da türkü yazğanıñızı isterim da, e, Bar özüñiz mende öyle yırlasañız türkü. isterim. Qaynata aqqında bar mende türkü, maña qısmet olsa iştersiz onı. Ablâziz Veliyevnen beraber yazdıq o türküni. Sağ oluñ. Ğaliba siz qaynatañıznı pek sevesiz. Ey, men qaynatamnı pek sevem, onıñ adı Hurtnezir, Sofiyevka köyünde otura. Pek güzel, maşallah sizge. Siz de çoq sağ oluñız. Mına böyle şeñ noqtada ve Edip ağa, bilem sizde var yırlar çoqtan belli yazılğan, amma daa iç bir yerde yañğıramadı, doğrumı? Bar öyle çoq yırlar. E, bugün bizde öyle bir yır yañğıraycaq yayınımıznıñ soñunda. Yırnıñ adı Mermer qaya oyulmaz, e? Demek, diñleymiz. Bu siziñ yırıñız. Menim yırım, sözleri halq sözleri. Mermer qaya oyulmaz, Çil balası soyulmaz. Mermer qaya oyulmaz, Çil balası soyulmaz. Bir yüz degil, biñ yaşasañ, Bu dünyağa toyulmaz. Bir yüz degil, biñ yaşasañ, Bu dünyağa toyulmaz. Yağmur yağar, yer sılaq, Küneş lâzimdir mıtlaq. Yağmur yağar, yer sılaq. Küneş lâzimdir mıtlaq. Men ölgende er kes aytsın, Daldan tüşti bir yapraq. Men ölgende er kes aytsın, Daldan tüşti bir yapraq. Sağ oluñız, Edip ağa. İşte, bugün yayınımızda çoq-çoq yañı-yañı yırlar, ilk sefer yırlar yañğıradı. Bu pek güzel. Ve bizde öyle bir añane bar, er bir musafir bizge öz resimini taqdim ete ve biz böyle bir albom toplaymız. Mına bizde Rustem ağa mında, Memetov, Dilâver ağa Osmanov, Afize hanum. Endi bayağı insan toplandı, Gülizar hanum, Seytabla ağa, Amza ağa, Fevzi ağa, çoqsı. Ve demek endi Ayder ağa ve Edip ağanıñ da resimleri olacaq. Mümkün olsa men oları yerleştireyim. Çoq sağ oluñız. Mına böyle dülber resimler, seyirciler de köredir. Ve Cemil ağa, siz de bir şey aytacaq ediñiz. Buyurıñız. Birinciden Edipke ve Ayder ağa sağlıq. Selâmetlik, ömrüñiz uzun olsun. Ve mende bir ilân bar. Qısmet olsa, ebet, Qurban bayram kele yata, işte bir qaç künden qayd etecekmiz Qurban bayramnı. İşte Medeniyet sarayı, Profsoyuzlar medeniyet sarayında. Profsoyuzlar medeniyet sarayında 29-ncı noyabrinde saat üçte mahsus Qurban bayramına bağışlanğan programma olacaq. Ve maqam ansambli iştirak etecek. Buyurıñız, keliñiz kontsertimizge. İşte, bizim yayınlarımızda da ilân olur. Demek, daa bir kere tekrarlaymız, noyabr 29 künü saat üçte Profsoyuzlar medeniyet sarayında maqam ansambliniñ kontserti olacaq. Kontsert Qurban bayramına bağışlana. Men epiñizge teşekkürler aytmağa isteyim ve hususan Rustem Kurtmemetov, bizim kemanecimiz bugün, Marlen Halilov, Trubada bugün ve belli ustamız Yusuf ağa Suleyman, çoq sağ oluñız ve elbette Edip Bağçasaraylı ve Ayder ağa Asanov, sağ oluñız kelgeniñiz içün, büyükten büyük teşekkürler. Ayder ağa, daa çoq yıllar mına böyle acayip şeyler, men eminim, siziñ qoluñızdan daa çoq, çoq, çoq şeyler ve çoq, çoq talebeler olur. Çoq sağ oluñız. İnşallah. Edip ağa, sizge de icadiy yeñişler. Alla razı olsun. Epiñizge sağ oluñız. Cemil ağa, sizge, qıymetli seyirciler, sizlerge de büyükten büyük teşekkürler bizni seyir etkeniñiz içün, yayınımızğa qoşulğanıñız içün ve bir aftadan soñra biz kene de mıtlaq körüşecekmiz. Bizim musafirimiz endi belli, Cemil ağa, kim olacaq? Qısmet olsa, balaçıqlar olacaq, balalar, gençler olacaq. Gençler demek olacaq kelecek yayınımızda ve mutlaq, elbette, halq yırları yañğıraycaq. Qıymetli dostlar, daa bir kere çoq sağ oluñız ve şimdilik sağlıqnen qalıñız.